Sõrgaar põllumajandusühistu on nüüd siin see paberite järgi on kolooskindel tee õigusjärglane. Ja seda on ta nüüd juba ligi 25 aastat. Ettevõttel on maad on kasutuses natuke üle 1200 hektari. Sellest rendimaid on 1000. Ja siis valdavalt meil on nagu rohumaad, varumissilo. Et ütleme, 1000 hektarit ongi rohumaad. Ja siis me vahetame veel maid viljakasvatajatega. See on sellepärast, et PRIA nõuded on sellised, et KSM-i nõuded ja kõik asjad. Ja siis me vahetame maid ja siis rohukasvatajad ise rajavad jälle meile rohumaid. Ja selline vahetus käib. Ja siis kasvatame veel umbes 100 hektarit maisi iga aasta. Siis on veel heinaseemet. Sel aastal oli umbes 60 hektarit. Töötajaid on nüüd alles jäänud, talveks jääb seda umbes 32. Ja suvisel ajal on mõned sellised hooajatöölised on juurde võetud. Siis masinameeste arv on tegelikult siin sellel sajandil on peaaegu 3 korda vähenenud, aga masinad on suuremad, võimsamad. Need on suht elektroonikat täis. Ja siis nüüd ma olen saanud selliseid nooremaid mehi ka peale, et seal igaüks ei jagagi neid masinate peale. Kõigil on igasugu puldid ja... Täna Sürgaveres tööjõu leidmisega probleemi ei ole sul? No aeg-ajalt on. Sellepärast, et rahvast on, aga töötegijaid ei ole. Ega põllumajanduskooli ju varsti peaaegu polegi Eestimaal. Õnneks alustamine on alles, et sealt veel tuleb, jah. Lehmi on keskmiselt 460 on karjas. Ja siis sama palju on noorkarja. Noorkari on meil ju veel seal Epras eraldi laudas. Ikkagi noorkari saab kevadest sügiseni käia karjamaadel. Saab nagu vitamiinid kätte esialgselt. See on muidu kodav sööd ka. Me ei ole täna teie lehmade toodangust rääkinud, palju lüpsavad täna Sürgavere põllumajandusühistu lehmad keskmiselt? 9000 keskmine. Mitu aastat see tubli lehm sul karjas püsib nüüd, kui ta 9000 liitrit keskmiselt? No selline kuni 2,5. No muidugi, siin oli veel 6-7 aastat tagasi oli veel sedasi, et suvel omad said haljas sööta veel. Aga olid sellised karmid suved, et põud oli ja siis rohumaad kõrbisid ära ja siis mäletan, kui siin autoga sai korjad, auto sõitis põllu peal 4,5 kilomeetrit, et sai ühe koorma rohtu kätte lehmadele, aga nüüd meil on aastaringselt silo. Sel aastal oleme silo juba teinud, maisisiloga kokku on juba üle 13 000 tonni. Millu ruhke? No see, et meil näiteks töökoda on täiskomplektis olemas. Kunagi oli selline aeg, kui taheti nagu ära lammutada kõik, teha sellisteks eraldi üksusteks. Nii nagu oli Viljandi Needis sovhoosis, kus tekkis mingi 12 seltsi ja nad kõik jäid teineteisel lõpuks võlgu. Ja see, et me saime ikka selle lauda ehitatud ja kui meil oleks vanad laudad praegu olnud, siis oleks muidugi lõppunud, jah. Olekski vaikus olnud. Valdavalt on rohumaad, et me keemiat kasutame väga vähe. Ma põhimõtteliselt ei poolda seda taimekaitset selles. Et kui me rohumaid rajame, siis me rohumaad ka umbrohu niidame maha ja siis... Pingi pealt, et teil on peale lehmade veel linde ka. See on nagu suke kõrvalobi, muidu võib maal ära surra. Kui muu asjaga ei tegele, kui iga päev oled sellise PRIA määruste sees ja tootmise sees, siis see on, mida aasta edasi seda vaiksemaks jääb. Et see on võib-olla siuke propaganda kuskil ajalehes, et Eesti maaelu areneb, aga tegelikult ma ju liigun iga päev külades ringi ja näen, kui vaikseks jääb kõik. Mis siin kinni hoiab siin? No ma ise elan siin on ja see annab ju küla inimestele tööd ja siin piirkonna inimestele.